toksa nokha sakao bir mahai o toksa nokha sakao birui kok sawui je boni khorang tongmakse pongmani khanata to khorang pongmahai media rok no bahine freedom tini World Press Freedom Day 2022 no kitingui khowai ampura onat ashromo cherai rok by malaika tripura kokborok media furam tei srungnai rokno magunang khata kolom tei thangjaknai mani rokbo bakha oro thangoi manjakha tripura kokborok media furam tei TTADC ni em Sri Komal Koloi tei logi song nainai di mangpli tidi report Jorani News. Obo di prasa buma bufa kerui rok ni bagai nainai kerui rang thong hamia ekdom kerui kebu kerui abhai chere rok no orphanage home honobo obotubui toni family thai tini rok saimano 3rd May obongkha World Press Day tini angkha koktoma thumnai rok ni sal Press Day hinjago o Press Day ni salo oro phaisok paijak all Tripura kokborok media furam tini special day o borok special borok rok bai no khu kerui buma bufa kerui jaiti gusti kerui tongnani thai kerui chanani mungsa kerui tipra sarok no oro toni toni feman jagao borok tini kabangma khaganang lukorok ni chuba chubai borok oro tini khata kolom tei sati rok yafar phailekha orni orphans tongi tongnai o humo tongi tongnai chere rok no chung borok bai kok salaikya borok oroni chere rok bai kok salaikya jotono talented khlaiti saka oroni o CWC ni nai koli tongnai ta ichini ta khuksong chonor sabui masai phunuk laika oroni chere rok aboni sepen kok tama kaham ke borok jotono korinani musu jago tebo sakangai thangnani musu jago ngechini phasingtui sungtini special day all Tripura kokborok media furam ni adong rok ni loge angbo haina ma phaikya angbo tini chini oroni chere rok no jotono no wati phai tong ba ni jono kaise kaise sati ri phaikya as a part of social contribution social service hisabe ekeke koktoma thumnai rok ni sal tini koktoma thumnai rok ungkha bishwakarma hai karigor ang tasing bo saka ano judi kebo tabok sungkha ke nung executive member mani nung executive member da hamjak na nung reporter media da hamjak ni ang tabok phano media hamjak ko ang taw phano media wa thangnani muchung ko media angkha obhai kaisa freedom toksa nokha sakao birma hai o toksa nokha sakao birui kok sawui je boni khorang tongmakse pongmani khanata to khorang pongmahai media rok no bahine freedom riwoi kok sari kha hanke media rok all Tripura tribal media forum jinaro faisok paikya tai chini borong ganang edisini executive member mutan komol koloi sarbo jinaro paikya phai chini je srai rok bai kabangma kok saka buaro saka খুব kaisa kok dalai khena hamjaka obongke sudu chung education khakai simi bongya doctor engineer je kono professional line je saban chung sakripan khaito abo simi kai bongya moral values abono bobisi importance likha tamni nikai chung mo hai salo tabukni modern irao chung sini society o kubang manuje debak kubang ma post hol khai tangkhano borok bongni kumabu farongno naiya ar chini srai rokno je moral values rokno je sirimani bagui belai ke chini yam sarnang hambai te abo khani hamjak maya paro tai chini media chini takuk sonabo belai ke hambai maya paro asuk haksal kolokma lama
wati phano borok tini chinoro phaikya chini cherai rok hamjak mung rikha sirika media ni importance tamo oborok saikha.